Nĩmũvea mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV kũendeea kũtũkwata mbau vaa kĩsesenĩ kya Mũtongoi TV. Nĩtũkwendete. Kĩlungu nĩtũneenany'e. Namba yitũ ya SMS nĩ 23915. Facebook nĩ Mũtongoi TV na YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Ũneenany'a witũ ũmũnthĩ twĩneenany'a ĩũlũ wa kũima kĩũteti na kũmĩanĩsya. Na tũithi break, Bishop, twĩ tũnaneena ũndũ ateti maitũ manaĩ na atavu, manaĩ na manners. Manners. Nũndũ matelemilw'e nĩ ICC. Nake mũkũni wa kula, onake anaĩ na atavu. Vyũ. Jimmy vaa atindie aĩtye andũ manakũnie suti. Nenda nĩkwĩa mainakũna suti yonthe. Mũkũni wa kula ĩvinda yĩĩ, anakũna MCA ũla ũkwenda, gavana ũla ũkwenda, na maina mũno akili mũno kwĩ presidency. Kũndũ kũmwe. Kũndũ kũmwe. Na nenda ũkũlya Madam Faith, nenda ũneena na Madam Faith, nũndũ we ambĩa nĩ mami, na nĩ mami wĩ siasanĩ. Mũkũni wa kula nĩ ĩsomo yaũ nakwatie, nũndũ kũkũna kũla kũnakũniwe kula ĩ, presidency nĩmakwatanĩe, gavana nĩmakwatanĩe, MC, lakini kĩla mũndũ anakũnie ũndũ ũkwenda, ona moka tweewata. Nĩwĩsĩ ĩvinda mũno mũno ya siasa, ma presidents candidate nĩmo matavasya andũ, "Nĩ support you, nĩ support you kũya masinyani." Lakini round hii maneawa, "We, nĩtũkũkũnĩa kula, lakini kũu ndũkalike." Tũlekelye. Nĩ kumaanisha devolution nĩetie mwananchi akili. Enda mũndũ ũla ũkũmwetea maendeleo ĩ, kana nĩ kyaũ kĩnekĩkie? Mwananchi, devolution ĩla yookie, ti mũtiũũko wa silikalĩ kuma ĩũlũ kũvika kũkũ nthĩ. Mwananchi nũnasomie. Na ĩla devolution yaetiwe, nĩkwethiwe na civic education. Andũ nĩmasomethiw'e ũndũ maĩle kwĩka na expectations syakwa. Vala ve MCA nĩ kĩĩ, vala ve MP nĩ kĩĩ, vala ve governor nĩ kĩĩ, na vala ve mũsumbĩ nĩ kĩkĩ. Wesethela yu mwananchi ti ĩvinda yĩla ya tene twathrive na ignorance. Kĩla kĩndũ tũkasya nĩ president. Nĩ ũtumanu ũkesethela wĩasya, "Ĩ, nenda lelo ũla wĩ vana, ĩ, nenda ndovu ĩla yĩ vana, ĩ, yĩkwĩ, ĩ," na yaĩle ĩkwa nĩ MCA kana yaĩle ĩkwa ĩ governor. Kwoou andũ mbee mena ũmanyi. Ĩ, ũmanyi. Na mena ũmanyi nĩngwosa case in study ta Makueni. Makueni, Kĩvutha nũnekie nesa vyũ kũsomethya andũ. Nũndũ ona ve kũndũ ũnaendaa, ũineena na mũndũ ũkew'a ũkũlya, ketha nĩ contractor ũnengetwe ũndũ wĩke. Kĩveti kĩkwona kĩtesĩ kyaũ kĩwĩ kya ũkũlya, "BQ yĩva?" Twamba ũtũnenga mavalũa maku twone BQ. Nĩ kana tũmanye kuma vaa kũvika vaa waĩle ũtũmĩa kĩkĩ. Ndikũnĩthya kĩ ngwĩka ngethĩwa nĩsĩ. Kĩu nĩkĩnavingũĩte andũ metho mũno. Na kelĩ, ona inyw'ĩ andũ ma makanzeti, na ma tũmeme, na ma TV, nĩmũna play a very big role. Nũndũ ĩ kĩndũnĩ andũ nĩmethukĩĩasya, na nĩmethukĩĩasya mũno, mũtongoi ngany'a easya ata. Mũtongoi, na mwesethela nĩmwĩkwete andũ me kĩvathũkany'o, mũkaete ta daktari, akaya ngewa ũvoo wa ũmanyi wa haki yaku ta wĩ mwananchi, na vala waĩle ũkũnĩa kura. Eka ĩ suti, suti ĩyo kaĩ no yĩthwe yĩ nzeo, but kĩla ngũkwata kuma kwoya no nĩ kyaũ? Wĩsethela ve diversity. Ũndũ bishop waweta onamo, makanisa nĩmanakũnie kyoo. Na mũno mũno manaete, ũnesethela ve ivoyo. Ve ivoyo sinaetawa o kĩla ĩvinda. Na wĩsĩla mũndũ ũkũvoya, aitavya Ngai kĩla ũkwenda nũndũ eneena mũno. Ameva aya mo nĩmethaa mayĩw'a. Makekũlya ketha mũtongoi ũyũ wa Ngai nũkũkũlya kĩĩ eke. Kethwa nĩwakĩkũlya, nyie nĩ vaya nthĩ nĩle ũkĩthukĩĩsya nĩkĩ? Kelĩ nĩ panaĩ mindo ii sya machief. Machief ona mo mana play a very big role. Nũndũ nĩmokie vethwa ve village elders, ve machief, ve kyaũ. Ũkesethela ĩla mwĩ kwĩka atĩ nĩwĩsĩ maikwenda kwoneka ta mena mwelekeo fulani. Nĩmekwasya, "Endai mũkakũne kula, na endai mũkũne kula kwa mũuo." Na ĩla chief weew'a kamũumang'umany'a ke vandũ, nũnavikaa immediately. Kakaminwa ndatĩka. Nĩtũneew'aa kĩndũ nĩkĩũkĩlĩte, lakini kĩiminwa, kĩnaminĩawa vaya village level. Nao ndyakwĩa ũndũ ũkũlasya, ICC has played a very big role. Nũndũ ndũ expect mũsumbĩ waku ekalĩtw'e kĩvalonĩ. Tũtiĩtwe tũte na mũsumbĩ nthĩ yonthe. Nũndũ mũsumbĩ na deputy wake me kĩvalonĩ kyu. Kwoou nĩ kĩndũ kĩnatũsomethisye kana twĩ indispensable. Na kĩĩ kĩĩkĩka, yu kĩkekĩka, kethwa nĩkyekĩka kwa mũsumbĩ. Naitũ kwa imagine nyie takwa ndee kĩmwe kĩmwe nĩsũmĩĩlya mũthya nata. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ wananchi manasomie. Na kelĩ, 2007 nĩyatũsomethisye syĩndũ mbingĩ mũno. Mũno vyũ. Ĩla kwatw'ĩkĩkie kwaĩ na clashes. Clashes ici siyaavikĩa andũ ala maĩ aggravated me oka. Ona ithyĩ nĩweew'aa ve Akamba makwie Nakuru. Nĩweew'aa ve Akamba madisplaciwe. Nĩwĩsĩ ithyĩ Mũkamba e kĩla vandũ. Mombasa taw'o na kũla kũngĩ taw'o. Kwoou kĩndũ kyu ĩkyu kĩnokie kĩnasomethya andũ na kyamekĩa wia, na nũndũ yu ta kũndũ kũmwe kwavĩvaw'a ndenda ũkũmention. Kũndũ kũmwe ĩla kwavĩviw'e, nĩwavĩvya industry ya mũndũ. Naku mũemeu nĩvo ũthũkũmaa. Syana syaku isu sithũkũmaa. Nĩwĩsĩ mo moonie kaa ka mĩtũkĩ, matesĩ ve ĩla future implication. So Kĩlingisinĩ nĩwaĩ waĩ wĩa. Mũemeu nĩwaa, mũemeu nĩwatiwa ate na kĩndũ, na nĩmwoka nĩmwathĩna. Kwoou 2007 nĩtwasomie syĩndũ mbingĩ. Na myaka 5 ĩna educative o mũno. Mũno. O mũno, Jacqueline, andũ nĩmanasomie. Ĩna educative mũno. Na nĩwaneena kĩndũ kĩmwe wasya maũndũ manadiliawa vaya village level. Nũndũ ũmanyi nũtheete, na andũ nĩmenalolile Mũtongoi tũimamanyĩthya ũmanye mũteti waku ĩsakũa ailyĩ ata. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩsilya, Doctor Jimmy, nĩ wendo. Wasya andũ nĩmoawa Nakuru, angĩ Mombasa, ũkew'a Mũkamba waiwe ku ti Makueni, ti Masakũ. Nũndũ wa mĩtwaano, intermarriage. Intermarriage nĩ mekĩte a big difference in this. Nũndũ andũ nĩmamanyie mwĩĩtu wakwa nũtwaĩtwe Kisumu, mwĩĩtu wakwa nũtwaĩtwe kwa Mwĩkũyũ, kana nĩtwaĩte mwana kuma vandũ vau, na wĩna ũsyao. Na nĩw'o ũĩ ũla Bishop ũkwasya, mũtumĩa ethĩwe na ũĩ, na mũndũ wa mũika ethĩwe na kyaũ? Na maoni. Kana Doctor Jimmy nakosa? Jacqueline, vu ndiĩtĩkana naku. Nĩna kĩveti kyakwa tumĩte tofautinĩ. Na kĩveti kyakwa ndineenĩkĩa kĩla kĩũkũna. Nũndũ neena ũla nyie ngwenda ũkũna, nake ne ũla ũkwenda ũkũna. Kwoou maũndũ ma mbaĩ, nĩwĩsĩ nendaa tũnena naw'o. Aje, we ndũnangwatya nesa, ndũnangwatya nesa. Ĩkũlyo yakwa nĩ intermarriage nĩ promote ye kũmĩanĩsya na kũima kĩsiasa. Aye, aye, aye. Nye, kĩla intermarriage, kana kwĩthwa ũtwaanĩte Eldoret, na ĩla ĩngĩ mwalũngilwe kuma Eldoret mwatwaa vaa kana vaa kĩla, na ũndũ mwĩ intermarriage, nĩngũelewa ũndũ ũnene. Kĩu kinatethya mũno. Kĩla kĩtethya, nũndũ bado ona twalea, Kenya nĩ tribe. Kenya no ĩnakũnie kula kĩũmbaĩ. Na nĩkyo kĩtumi ithyĩ mwene tũtĩthe na ũla wĩtawa kweli, Jacqueline. Ithyĩ twĩneena ĩũlũ wa mbaĩ ya Mũkamba, ũndũ ĩnakũnie. Na ndyambĩĩa statement yakwa nasya ĩ, ona mbaĩ ya Kamba nĩyambĩĩe kwonany'a yĩna independence. Ũndũ ĩnavotie, twasya 35% ĩinaatĩĩa ĩla mũtheo twĩthaa twĩ naw'o. Nũkelewa? Lakini vaya mũmbĩa, na nene kĩnasya kana kĩla kĩnatumie Mũkamba akũna kula ũndũ nakũnie. Kana Kenya onthe kũne kula ũndũ nakũnie. Nĩ kwĩthĩwa andũ aingĩ, kĩtumi kĩmwe, andũ aingĩ ala maĩtaa kĩthoko traditionally. Maina na kula. Ĩno nĩ election ya mbee for the first time. Maina na kula ata ala maina kĩthoko. Nĩongweleza, youth ĩnaĩ about 35%. That's what I'm saying, the new generation. Yani, ikindi ya, na asu methaa me emotional. Methaa meenda kuona. Nĩwĩsĩ twĩ na maturity. Kwoou ala makũnie kula, about 60% nĩ andũ mature. 35 and above. Yeah, yes, 35 and above. Na yu aa mature methaa mena tabia isu mũno mũno. Nũkwelewa? Nĩmaneeleawa ĩla ũkwasya, yu ta mũtako nũneeleawa ĩla naewa kũna kula no yĩnũka. Youth aa aingĩ matanaĩ na kula, nĩmo tũnamandĩkie na maagent na mathi kũũa. Mathi ũthaũkanga na smartphone kuma kwakya. Yu ĩla election ĩla ĩngĩ, nĩngũ advise andũ aingĩ kana candidates masakũe andũ mature. Ũndũ youth aa manangie wesa kwĩthĩa vaa mathaũkĩe smartphone, kula sithio na mayũma. Na nĩngwendete nũndũ ne nthĩnĩ wa election ĩno. Kwoou nĩngwenda o ũndũ tũkwenda ũkathĩĩa Mũkamba, o kũmũtavya ũndũ ĩla ĩngĩ waĩlĩte kwĩka ata? Kwĩka. Kwĩka, na nĩkĩ kĩnekĩkie ũndũ kĩnekĩkie. Nũndũ andũ asu 35 na nthĩ, maina, either me very active. Maneĩvo kwa campaign, nĩmo manethaa rallyinĩ, kĩla vandũ rallyinĩ. Malolinĩ. Malolinĩ, kyaũnĩ, kyaũnĩ, lakini kulanĩ lainĩnĩ. Mainaĩvo. Ithyĩ nĩtũ mainaĩvo, lainĩ mũnona. Vingo mainaĩvo, mainaĩvo. Lainĩnĩ. Ona ala mena registered, aingĩ mainaĩ na vote. Aingĩ manaendie kwĩtha me agents, na metha me agents kũndũ kũngĩ. Kwoou, kula ĩno ĩkũniwe nĩ mũndũ mũima. Na yĩ na ũĩmi, yĩ na ũima. Na wendi wa nthĩ. Na wendi wa nthĩ. Ũleta uzalendo, yu ti wendi wa ngoo, kũtwaana, kwĩna impact. Lakini uzalendo, uzalendo wambĩa uzalendo, kana wendi wa nthĩ, ũsu nũkũna wĩa. Nũndũ iveti sinakũnwa ũndũ syĩkwenda, asema kũnwa mekwenda. Kwoou isu inamaanisha ina impact. Aya, kĩndũ kĩngĩ kya kĩdemokrasia, nĩnakyendeeiwe. Na nendeeiwe mũno nĩ kwĩtha vaingwa mũndũ ũnaisye kula ĩno twakũna, ĩala ũka kwitũ nĩtũkũandamana. Vai ndeto sya liwe liwalo, ũndũ yethaa mbeenĩ. Ndeto isu sinaleilwe wakati ũũ. Bishop. Nĩenda ũsũngĩa, nani, nĩenda kũdiffer kidogo na my deacon. Bishop hapo ni deacon, ela, bishop wewe. Nĩenda ũdiffer nake kidogo nũndũ we mwene e katika bado ila election mode. Ũla mwaki wa siasa. Wa ũla ũnendaa asakũe na maũndũ angĩ. Nũndũ nyie nĩneena ĩũlũ wa wendo wa new generation. Wĩ mũkũlĩtye ĩũlũ wa kana intermarriage nĩtonya ĩntha ĩnachangĩie also. Ĩĩ, nũndũ wĩ na new generation. Nĩndonya kwasya, in 5 years. Nĩndonya kwasya, nĩndonya kwasya, in 5 years. Ũima wa kĩsiasa. Nĩenda kwasya ũima wa siasa, nĩndonya kwasya kũtwaana ũndũ andũ matwaanĩte, yu ta kwakwa, kana mũsyĩ kwitũ. As a bishop nĩ ta nĩ kĩongozi. Na kwitũ ve na Mbaluya, ve na Mwĩkũyũ, ve na Merũ, na ve na Nzaluo, na ve na Akamba. Na nĩnachangĩie mũno nũndũ ngũlilikana kana ĩvinda ya 2007, nyie natwaie ngũa Eldoret. Na kuma vau tambĩĩie ũneena ĩũlũ wa ĩla mũkũkĩla wasye kana ngania atwaĩte Mwĩkũyũ, kana atwaĩte Mũkamba, kana atwaĩte Nzaluo, kana whichever. Manya kana wooaa Mũkamba watia kana ndiwa, na kana ku ndiwa kese inya nĩ makavila ea na aoaiwe nũndũ wa kĩu. Kwoou that civic education ĩla tweekie throughout, nĩnatethisye weethĩa ona mĩsyĩnĩ vena independence na vena democracy. Ũkethĩa yu ta kwaku ethĩwa ũtwaanĩte, wasya ũtwaanĩte na eva, wethĩa kwanza onaku mwene wa affectiwe, ũneie kĩveti kĩkũnwa vala kĩenda, naku wakũnwa vala ũkwenda. Kwoou katika Jimmy, ĩkũlyo ĩla wĩkũlĩtwe nĩ nani? Isu nĩ uongozi kũsomethya civic education na kũeducate andũ, lakini ti intermarriage. Yu kĩla ngwenda kũete nĩ kĩĩ? Kũtwaana, nũndũ nĩ intermarriage nĩ, in 5 years. Nĩ kũtuma ũmanya mbaĩ ĩno na mbaĩ ĩno. Intermarriage nĩ kĩĩ? Ngaĩlye ũkũete ndova nyũmba. Na wĩ na tũla tũlondu twa kũka Ũkambanĩ twa kĩsenzi. Kasyaa ndova ndwambĩĩa ũmbĩa isu ti intermarriage. Nĩ mbeũ ya kwakwa. Kwoou yu syoka katika kĩlĩkonĩ vau. Yu kwoou ĩĩ nĩ yachangĩie, nĩkyo wĩandĩkwe ta deacon. Ĩĩ nĩ yachangĩie mũno. Nĩ yachangĩie nũndũ ĩ, nĩ yachangĩie nũndũ I believe mwana nĩweaa ĩthe eka ũkwatana na kavila yitũ. Lilikana kana mam nĩ kavila ĩĩ, kana dad nĩ kavila ĩĩ. Kwoou tĩneena ĩũlũ wa nĩtonya ĩntha yachangĩie, na kwakwa nĩndonya ũvote yes. Nũndũ nĩna reduceie. Angĩ makaendaa makaũngama ũu yu ta mayenda kũi kũkita vandũ. Mũndũ akaũngama ũu akasya, "Yo, ĩla ngũi kũkita vaya ĩ, na mwĩĩtu wakwa atonya ethwa atwaĩtwe vaya ĩ." Nĩ brother akwa. Yu, ndonya enda ndiũkita, ndonya enda ndiũkita. Jimmy mũno. Kilia. Yu, Jimmy, kĩla kyake ndonya ĩtĩkĩlana na, kĩla ndonya ĩtĩkĩlana nake. Jimmy eneena ĩũlũ wa uzalendo. Uzalendo, ĩĩ. Nũkwĩw'a? Ithe twĩneena ũndũ. Twĩneena ĩũlũ wa mũuo twĩ naw'o ĩ, umanĩte va? Andũ nĩmokitaa kĩkavila. Ĩndĩ oyu nĩtũmingilĩte. Nũmbĩsĩ ta Mũkamba nĩ Mũluya, na nĩwaneena kĩndũ kĩmwe wasya ĩ, twĩna generation ĩĩ ĩtanathi ũkũna kula, lakini nĩ generation yumĩte ũsyaonĩ witũ. Nĩ ithyĩ tũsomete maũndũ asu. Tũmanyĩte ũkavila nũtumaa syana sitiwa syĩ ndiwa. Nũkwelewa? Na nĩtũmanengete ũmanyi ũsu. Kũu myaka ĩno ĩtano yũkie, ĩno ĩthelile va? Ti yo yĩyoka. Kuma 207, twĩmaanisha ũimu. Kũima kĩsiasa. Madam Faith anene ũlũ wa, nanena ICC. Madam Faith anene ũlũ wa ICC. Nake Jackie enda ĩũlũ wa What nĩ education ĩla ĩtonya ĩtha yatethisye? Ũkethĩa yu uzalendo, uzalendo nĩ ngũ agree naku. Kana vaa vena generation ĩyo ĩtakũnaa kula. That I can agree. Vena generation na ve vandũ taĩlĩte ũvika. Nĩ kana wĩthĩe ateti maitũ nĩmaeka ũtũmĩa nzyawa ĩteũkũna kula. Nũndũ kĩla kĩtumie kula itakũnwa 100% nĩ kwĩthĩwa kana andũ ala meũkũnaa kula nĩ another generation. Na asante Bishop, na ĩvinda yitũ nĩmwe nĩyathela mwa, na kake ĩkaseo. Ũimu wa kĩsiasa na ũteti na kũmĩanĩsya kĩ kĩndũ kĩseo mũno. Na nĩsithya ona kũmĩanĩsya kũngĩ wendo ũsu, ũlikile ona mũtutu no wa the same price. Mũsyaĩĩsya witũ nĩ mũvea mũno. W'o wĩkw'o. Wathelile. Kaĩ kakalate. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya witũ, nĩ na Bishop Mala. Asante. Madam Faith, Doctor Jimmy. Asante. Nakwa nĩtawa Jacqueline Mbinya. Tũkomane kyumwa kyu kĩngĩ, na endei na kũathimĩka. Asante. Amen.